namkena kambe ka Master Xitsonga analyst channel. Yeah, of course, namteta khala Bernard President. Loko yo ronga Papa Penny man. Of course, kita ke valinka na Peta Teanet Gaza kwa peace Gaza. Yeah, so it the 4th of September. Kuna posting ya faitsariwa man ka account ya Bernard President. As you can see, look scrolling now. La nga fika itsala this post la hi fika itsala ko my role model Peta Teanet. You are the best. Uba hlula hambo ufile. Okay? Hina va nga hi nyangadzi na ku dyoha. Teanet va n'wi dlele swi sala swi va tsandza. Kambe yiri ko risimu leswi line leyi humaka nomzamo number 1 nomza vani vona mani vani vo Teanet va n'wi dlele swi sala swi va tsandza vani vona mani vani vo. Yeah, so what you need to know already I ended video like a Master T. This video la. Of course Papa Penny of course inga fika remixer risimu ra Peta Teanet. Lera ka Valungu yi kombisa ku a hi ra yena risimu ra khale ra traditional leswi a fika yi kombisa swona. So Bernard the President yi before Papa Penny njhani la. Well, kusukela ni sungula as you can see there you kombisa ku va hlula hambi u file. You need to understand ku minkarhi yaliya Peta Teanet a hanya a va compete na vo Papa Penny and the Papa Penny a yi nga lungi ka Peta Teanet. Teanet a xi ri henhla swinene na le ka Papa Penny. Vo Papa Penny va sala va blow up loko se yi lovini Peta Teanet a va nga lungi hi minkarhi liya. So Benny Mayengani xi kombisa ku hambi swi Peta Teanet a nga lova khale Papa Penny yi sala endla remix ya risimu ra yena still a yi lunghanga. Leswi Benny a vulaka swona ku remix ya Papa Penny a yi ze yi lunga no lunga ka the original song ya Peta Teanet lero swa ku ya ha ri ku hlulekeni ku n'wi hlula na sweswiwa. Even then Bernard President yi tlhetsela ku hina mi nga hi nyangatsi na ku dyoha leyi ku mi nga hi nyangatsi na ku dyoha yi vula Papa Penny hi ndlela yin'wana. Swi ku hi ndlela yin'wana ku hi side ra Bernard President kumbe xana mi swi loko Papa Penny yi le ku dyoheni ka risimu leri yi nga ri humesa ra yona ra ka Valungu mi ri kona already mi nga researcha online ri kona. Swi ku hi ndlela yin'wana Bernard President yi kombisa ku Papa Penny ya dyoha. That's why Bernard President yi ku mi nga hi nyangatsi na ku dyoha ka n'wina yi ri ya dyoha. And then you could Teanet va n'wi dlele swi sala swi va tsandza. So this line kahle hi nga tlhe yi yisa ka nomzamo number 2. Hi ku ka nomzamo number 2 hi ku hi nga kota ku vona ku no man swi vula ku there is a problem between Penny na Bernard President because ka nomzamo number 2 Bernard President of course yi fike yi beefa Papa Penny. Hi timhaka ta le ka nkurhi leyi one Steve Nkuri of course a endla swa ti-events so loko endla ti-events a mi komba ku na swikotikoti swi tatini le. So Bernard President yi fike yi kombisa ku Papa Penny yi fike yi ya leyi fika yi byela Steve yi ku jaha wa nga susa swikotikoti swa wena leswi nga tala swa tinqambi and stuff like that. And then Steve Nkuri xi hlamula Papa Penny xi ku na wena sungula yi rhwala vulongo bya tihomu ku byi thyakisa movha wa mina and stuff like that. So laha swi nga ta swi hi komba hint ku Bernard President a yi va koti Penny kusukela minkarhi yaleyo ya khale. So hina ku ri khale hi swi tiva ku a ti kotani to pretendelana. So yaleyo mhaka yi suke kusuka obviously Papa Penny yi ta yi kha yi responda n'wina mo subscribe la ka channel yi ta yi suke kusuka. Pitman 120 Longo Valungu ai seswa rose Put that,